Om, beta mo tanya rak ciki. Rak ciki? Ada. Se mo tanya par sapa? Par beta mama. Se mama mana? Yang mana? Beta lia. Ada foto? Ada. Kanapa se mama seng datang sini? Itu ada tidor. Coba beta lia antua foto. Nih. Oh, se mama yang ini? Ya. Se pi bilang se mama datang skarang ka sini, beta tunggu ontua. Oh, ini ontua ka? Bilang ontua yang datang e. Pi. Ya. Ayo. Bapa tu seng stop-stop. Mana pung tongka tu? Ini, ini. Ih, Yongki kai. Padahal se pung toko ka, ayo pake acara suruh beta datang lai, tinggal kasi barang saja, kasi uang kan abis. Oh, seng bisa, bayar dulu. Se pernah datang balanja seng ada uang kok. Tapi beta ni jua ada baru inga lai, kan kebetulan karna katong mantan, se seng inga dolo-dolo katong pacaran kan se ada utang di beta to. Oh, seng bisa. Jadi utang itu masih tersirat, beta seng mo rak ciki, beta mo rak ini. Nanti potong di utang yang tahun berapa tadi? Beta lupa, pokoknya ada utang. Seng bisa, bayar dulu. Seng bisa. Ayo. Se mo suruh beta datang, baru mo pake bayar. Mantan.